Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwi pyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 148 kawn, 151 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 148, teng sha, Chyum laika langai a daju ka-ang, message a lachyum hpe atsawm sha chye madat na matu, nawku hpung e sharin shalai ya ai Chyum laika buk ting a sharin shaga ai hte matut mahkai nna chye madat ra ai. Ndai gaw, Chyum laika hpe lachyum htai ai hta ahkyak ai tara masa rai nga ai. Dai gaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw, Chyum laika a daw jen hpe sha jahtoi ya ai n rai, laika buk ting hpe jahtoi ya ai. Shara nkau mi hta masha ni gaw, shanhte hkum nan hkrum katut hkam sha ai hta npawt gaw nna, Karai Kasang myit ra ai lam ni hpe chye na ai hta rawt jat wa ma ai. Dai gaw, shut shai ai lam shing n rai, Chyum laika ni a kaga sharin shaga ai lam ni hte nhtan shai wa ai hku nna, daw chyen lachyum htai ai lam n byin na matu mung, tau nau makawp maga ya ai. Rai tim, dai gaw, anhte hkaw tsun na chyum mungga daw ni a laklai ai hte laksan n-gun dat mayu ai hpe gawng kya shangun ai gaw n ngu mayu ai. Ajin aban nga nna lachyum n pru ai hku hkaw tsun ai gaw, hkaw tsun dat ai chyum daw a atsam ningja majing hpe n lu htawn shalai ya ai nan rai nga ai. Mungga hpe tinang hkum shatai ai. Laika masat 149, mungga hkaw ai wa gaw, yawng a shawng e Karai Kasang a mungga hte hkum nan hkau chyap ai lam hpe gaw gap la ra ai. De a aga shing n rai, chyum mungga sharin hkaja ai lam hte seng nna chye na na gaw ra ai, rai tim, dai hte sha n ram ai. Shi a myit mang ai hte hkam sha ai lam ni hpe sung sung krang shang nna, ningmu nnan shapraw lu na matu, mungga hpe chye madat lawan nna, akyu hpyi ai salum hte sit sa ra ai. Mungga hpe hkyen ai shaloi, anhte hkaw tsun ai mungga hpe tsawra ai hta rawt jat ai lam nga nna, san jep yu let, shani shagu hte laban shagu anhte a fervor hpe renew na mai kaja nga ai. Mungga hkaw kaja ai, n kaja ai gaw, mungga hkaw tsun ai lam hta tang du ai hpe n mai malap kau ga ai. San Pawlu tsun ai, anhte hkaw tsun ai gaw, masha hpe shapyaw na matu n rai, masha a salum hpe san jep ai Karai Kasang hpe myit shapyaw na matu rai nga ai. 1 Htesaloni, daw kaba 2, daw kaji 4. Anhte hkum nan anhte hkaw na mungga hpe shawng madat la mayu ai myit katu ai rai jang, dai mungga gaw Karai a amyu sha ni hpang de e teng sha du mat wa na re, salum hta hpring kabret nga ai daram n-gup kaw na tsun shapraw nga ai. Laban shani hti ai chyum mungga ni mung, dai zawn hpung woi ni a salum hta shawng byin ai rai jang, hpung masha ni a salum ni hta mung, mungga nhtoi tu ai nsam hte hpungtang kadu nga na rai nga ai. Laika masat 150, Yesu gaw kaga masha ni hpe Karai Kasang a mungga hpe sharin nna, shanhte kaw na law law hpyi tim, tinang gaw dai mungga e jahtoi ya ai n hkrum ai sara ni a majaw pawt ai. Shanhte gaw li ai lit ni hpe baw la nna, masha ni a kahpa ni hta mara ya nhtawm me, shanhte rai jang, layung hte pyi n sharawt yu ma ai. Kasa Yaku mung shadut ai, nanhte law law sara n tai mai ai. Nye a hpunau ni e, sharin shaga lit lu ai ni, anhte gaw grau kaja ai hku dawdan ai hkrum na ra ai. Mungga hkaw tsun mayu ai wa kadai rai tim, shi mahtang dai Karai Kasang a mungga e sung ai hku shadut ya hkrum nna, shi a shani shagu na sak hkrung lam hta masha tai wa ra ai. Ndai lam hku nna, tinang myit sumru yu tawn sai lam hpe kaga masha ni hpang de htawn shalai ai. Lapyin ai hte asi si ai shamu shamawt lam hta mungga hkaw tsun ai lam lawm nga ai. Ndai lam ni yawng a majaw, anhte kaja wa hkaw tsun ai shaloi, lang na ga ni gaw tinang hkum nan hpe shawng htinggrang ra ai. Dai ga she madat ai ni a salum hpe mung htinggrang na rai nga ai. Myit masin hkrit hkraw hte laswi lasaw hpe htinggrang garan ginhka nna, salum a myit manga ai hte yaw shada ai lam ni hpe garan ginhka chye ai, nhtu zawn dai ai, hkrung ai hte shamu shamawt ai mungga rai nga ai. Ndai gaw sasana magam a matu grai ahkyak nga ai. Dai ni mung, masha ni gaw sakse hkam ai hpe grau madat mayu ma ai. Shanhte tengman ai lam hpe hpang gara ma ai. Laika masat 151. N hkum tsup ai lam ni n mai nga ai ngu nna, anhte hpe hpyi ai n rai. Rai tim, kabu gara shiga hkrun lam hta rawt jat wa na hte, rawt galu kaba wa mayu ai nga ra ai. Anhte a lata ni n mai tsu, n mai kya mat ai. Madung gaw, mungga hkaw tsun ai wa gaw shi hpe Karai Kasang tsawra ai lam, Yesu shi hpe hkye la sai hte shi a tsawra ai gaw galoi mung hpang jahtum tsun na ga nga ai, ngu ai hpe kam ra ai. Dai zawn re ai tsawm htap lam hpe hkam sha ai shaloi, shi a prat gaw Karai Kasang hpe ging dan ai daram, hpung shingkang n jaw nga ai, ngu ai hpe ya sha sha hkam sha nna, dai tsawra ai hpe grau hpring tsup ai hte htan lu hkra shakut mayu wa na re. Rai tim, Karai Kasang a mungga hpe shi hpe takan na matu, shadut na matu, salum hpaw nna n madat ai rai yang, bai dai mungga hte akyu hpyi sumru yu ai lam n nga jang, dai wa gaw myihtoi masu rai nga ai, masu sha ai wa, numnak n rawng ai, masu hkalem ai wa sha rai nga ai. Rai tim, tinang a matsan mayan hkrum ai lam hpe hkam la nna, shi a ap nawng ai hta rawt galu kaba wa mayu ai rai yang gaw, shi a hkum hpe Yesu a lata hta kabai da nna, Petru a ga hpe tsun lu na re. Gumhpraw hte aja ngai n lu nngai, rai tim, ngai lu ai nang hpe jaw de ga, Kasa laika daw kaba 3 daw kaji 6. Madu gaw shi a mungga hpe tinang a salum de hkap la nna, dai hpang e she masha kaga hpang de bai htawn shalai ai, hkrung nga ai, awm dawm hte sawn hpan chye ai masha hku nna lang mayu ai. Hkristu a mungga gaw hkaw tsun ai wa a bawnu machye machyang hta sha n rai, shi a hkum dingnum ting hpe htinggrang madu da ra ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw dai ni nawku hpung a npawt nhpang gaw ai ten na zawn, shi Madu e woi awn ai hpe hkam la ai mungga hkaw ai masha marai shagu hta shamu shamawt nga ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw mungga hkaw ai wa nan n chye tam la ai ga si ni hpe shi a nten hta mara ya nga ai.